C'est une cour carrée qui n'a rien d'étrange. Sur les flancs, l'écurie et les tables au toit bas. Ici près, la maison, là-bas au fond la grange, sous son chapeau de chaume et sa jupe en plâtras. Le bac, où les chevaux au retour viendront boire, dans sa berge de bois est immobilé d'or. Tout plaqué de soleil, le purin à l'eau noire luit le long du fumier gras et pailleté d'or. Loin de l'endroit humide où gît la couche grasse, au milieu de la cour où le crottin plus sec, riche de grains d'avoine en poussière s'entasse, la poule l'éparpille à coups d'ongles et de bec. Plus haut, entre les deux brancards d'une charrette, un gros coq satisfait, gavé d'aise, assoupi, hérissé, l'œil mi-clos, recouvert par la crête, ainsi qu'une couveuse en boule est accroupie. Des canards hébétés voguent, l'œil en extase. On dirait des rêveurs quand, soudain s'arrêtant, pour chercher leur pâture au plus vert de la vase, ils crèvent d'un plongeon les moires de l'étang. Sur le faîte du toit dont les grises ardoises montrent dans le soleil leurs écailles d'argent, des pigeons violets aux reflets de turquoise, de roucoulements sourds gonflent leur col changeant. Leur ventre bien lustré, dont la plume est toujours plus sombre, fait tantôt de l'ébène et tantôt de l'émail, et leurs pattes, qui sont rouges parmi cette ombre, semblent sur du velours des branches de corail. Au bout du clos, bien loin, on voit paître les oies, et vaguer les dindons noirs comme des huissiers. Oh, qui pourra chanter vos bonheurs et vos joies, rentiers, faiseurs de l'art, philistins épiciers? Ô vie heureuse des bourgeois, qu'avril bourgeonne ou que décembre gèle, ils sont fiers et contents. Ce pigeon est aimé 3 jours par sa pigeonne, ça lui suffit, il sait que l'amour n'a qu'un temps. Ce dindon a toujours béni sa destinée, et quand vient le moment de mourir, il faut voir cette jeune oie en pleurs. C'est là que je suis née, je meurs près de ma mère et j'ai fait mon devoir. Son devoir, c'est-à-dire elle blâmait les choses inutiles car elle était d'esprit zélé, et quand des papillons s'attardaient sur des roses, elle cassait la fleur et mangeait l'être ailé. Elle a fait son devoir, c'est-à-dire que, elle n'eut de souhait impossible, elle n'eut aucun rêve de lune, aucun désir de jonque, l'emportant sans rameur sur un fleuve inconnu. Elle ne sentit pas lui courir sous la plume de ces grands souffles fous qu'on a dans le sommeil pour aller voir la nuit comment le ciel s'allume et mourir au matin sur le cœur du soleil. Et tous sont ainsi faits. Vivre la même vie, toujours. Pour ces gens-là, cela n'est point hideux. Ce canard n'a qu'un bec et n'eut jamais envie ou de n'en plus avoir ou bien d'en avoir deux. Aussi, comme leur vie est douce, bonne et grasse, qu'ils sont patriarcaux, béats, vermillonnés, 5%. Quel bonheur de dormir dans sa crasse, de ne pas voir plus loin que le bout de son nez. N'avoir aucun besoin de baiser sur les lèvres, et loin des songes vains, loin des soucis cuisants, posséder pour tout cœur un viscère sans fièvre, un coucou régulier, une garantie 10 ans. Oh les gens bienheureux! Tout à coup dans l'espace, si haut qu'il semble aller lentement, un grand vol en forme de triangle arrive, plane et passe. Où vont-ils? Qui sont-ils? Comme ils sont loin du sol. Les pigeons, le bec droit, poussent un cri de flûte qui brise les soupirs de leur col redressé et sautent dans le vide avec une culbute. Les dindons d'une voix tremblotante ont gloussé. Les poules, picorant, ont relevé la tête. Le coq, droit sur l'ergot, les 2 ailes pendant, clignant de l'œil en l'air et secouant la crête, vers les hauts pèlerins pousse un appel strident. « Qu'est-ce que vous avez, bourgeois? Soyez donc calmes. Pourquoi les appeler sots? Ils n'entendront pas. Et d'ailleurs, eux qui vont vers le pays des palmes, crois-tu que ton fumier est pour eux des appâts? Regardez-les passer, eux ce sont les sauvages, ils vont où le désir le veut, par-dessus monts et bois et mer et vent, et loin des esclavages. L'air qu'ils boivent ferait éclater vos poumons. Regardez-les, avant d'atteindre sa chimère, plus d'un l'aile rompue et du sang plein les yeux mourra. Ces pauvres gens ont aussi femme et mère, et savent les aimer aussi bien que vous, mieux. Pour choyer cette femme et nourrir cette mère, ils pouvaient devenir volailles comme vous. Mais ils sont avant tout les fils de la chimère, des assoiffés d'azur, des poètes, des fous.
Ils sont maigres, meurtris, là, harassés, qu'importe. Là-haut chante pour eux un mystère profond. À la laine du vent inconnu qui les porte, ils ont ouvert sans peur leurs deux ailes. Ils vont. La bise contre leur poitrail siffle avec rage. L'averse les inonde et pèse sur leur dos. Eux dévorent l'abîme et chevauchent l'orage. Ils vont loin de la terre au-dessus des badauds. Ils vont par l'étendue ample, roi de l'espace. Là-bas, ils trouveront de l'amour, du nouveau. Là-bas, un bon soleil chauffera leur carcasse et fera se gonfler leur cœur et leur cerveau. Là-bas, c'est le pays de l'étrange et du rêve. C'est l'horizon perdu par-delà les sommets. C'est le bleu paradis, c'est la lointaine grève où votre espoir banal n'abordera jamais. Regardez-les, vieux coqs, genoux édifiantes. Rien de vous ne pourra monter aussi haut qu'eux, et le peu qui viendra d'eux à vous, c'est leur fiente. Les bourgeois sont troublés de voir passer les gueux. Jean Richepin, La chanson des gueux, 1881.